Sini ke apel, matei apel lok phol kaham mom teruk sana nango, sini borok bak som teruk saya gaja, abo belai vitamin phol phokla sawo bayram borok phol mangsawo ata gom roti apel anggur hati mangsawo bayram borok maisaya bai khai kheto bo kobang mai bo kobang ahai phano ulta mai khai saphiya sinya khai kheto kom mai bo kom engkai mai khai kobang saphiru sini Tripura khai bayram borok mo khai phol phokla sawo chong abo bagai borok ni bwsak bo heleng borok ata gom roti apel anggur phol phokla rok samani bagai borok ni bwsak heleng borok kuchuk kuchuk koto koto ongo tei bwsak helengo chongkhai jaga kom mai kom jaga bo kisa mai bo kisa mai kisa ma kobang tei chong khaisi bo chikon hibo hilik bwsak chini khai hilik wngoi tongo bwsak sesa aboni bagai mo hai pholok belai sana nango nai tong di nok phunuk tongo amo hai apel rok amo vitamin boni bagai apel anggur rok chong belai sana nango nai tong di ang no phunuk tongo aswk swtwng hambai narakha apel anggur hingkai chong belai no sana nango sinamani borok hai apel rok mangsawo hambai narakha aswk swtwng.